KNR-ip, Icelandair, Ittunet aamma Nunanet suleqatigalugit takutilerpaa aqagu arfininngorneq. KNR præsenterer i samarbejde med Icelandair, Ittunet og Nunanet aqagu arfininngorneq. Kutaa isiginnaartartoq. Tallimanngornerummat aqagu arfininngorneq aallarteqaaq. Toqqaannartumik aallakaatitsinermi pulaartut akornanni nalorsitsaarinermik unammisitsineq ingerlassaaq. Pisarnertullu aamma SMS-ikkut peqataatitsinerit saniatigut ingerlatissavagut. Tassani 30.000 koruunit avillugit eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqagu 1 allassavat. Aallakaatitsinerullu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aqagu 2 assinganik ingerlatissavarput. SMS-ersimasut akornanniit jackpotimik taasatsinniit aamma 5.000 koruuninik eqquinissamut periarfissaqassaaq. Jackpotimut makitaasoq toqqaannartumik oqaloqatigissavarput, tassanilu apeqqutit eqqortumik akisinnaagaanni eqquinertaqassaaq. Eqqunngitsooraannilu aningaasat sapaatip akunnerata tullianut jackpot-puljemut ilassutitut ingerlaqqittassallutik. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarluni SMS-ertoqarsinnaavoq. Eqqaamalluguli tusassivit immersimanissaa. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Teliamut ingerlaqqittassapput. Taamaasillutillu nunatsinni inuit innarluutillit atugarissaarnerunissaannut iliuuseqaqataassaatit. Aqagu arfininngorneq isiginnaarluarina, peqataalluarinalu. Sapaatip akunneraasiit taamaasereerikatappoq. Aqagu arfininngorneq aallartippoq. Unnummullu Islandimiit aallakaatitsinitsinni nalorsitsaaqattaarnermi imminnut unammisussat isersimaqatigaakka. Neriuppugullu ilissi isiginnaartusi aamma inissilluarsimassasusi. Illersukkasi sinnerlugit sukataaqataasinnaavusi. Arlariullusiluunniit isiginnaaqatigiikkussi ilussinni aamma nalorsitsaarutigineqartut eqqortumik akiniarsarisinnaavasi. Kinamitagooq immaqaluunniit kikkummitaavagooq eqqortunik amerlanernik akisut. Maani aallakaatitsivimmi nalorsitsaagassagut annerusumik sammissavagut. Aallakaatitsinerlu naalerpat 30.000 kronit saniatigut taakkua ilassutitut eqqugassat 5.000 kronit kiamitaava eqqussavai 1717-imut SMS-erluarisi. Maani Islandimiit nalorsitsaarinerit aallartivinnginneranni aamma SMS-ernikkut eqqorneqarsinnaasoq tassaasoq inunnut marlunnut Islandimut angalanissaq takusaqarfigeqqaalaariartigu. Inuit marluullusi nunatsinniit Icelandair aqqutigalugu nunarsuaq angalaffigisiuk Islandimiluunniit misigisassarsioritsi. Ulloq unnuarlu 1717-imut Island allallugu SMS-ersinnaavusi. Qaammammut ataasiarluta SMS-ersimasut akornanni tassunga makitsisassaagut. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Teliamut ingerlaqqittassapput. Tapersersuinerit imaassinnaavoq Islandimi puigunaatsorsiffigigit. Kikkummitaava eqquissaqaat, tassa SMS-it ulloq unnuarlu ingerlaarput, unissanatik Islandimullu tunngatillugu tulliani maajip 19-ianni makitsissaagut, pissanganaq. Unammisussat unnuk manna ilissinnut saaginnariarutta. Hold 1 unnuk manna unammisussat tassaapput nunaqqatinnguagut maani Islandimi najugaqartut Ivana Meinke aamma Nukannguaq Zeeb. Tamassa. Qujanaq. Qujanaq. Sooruna Islandi? Uanga assammik arsartartuugama, taava assammik arsartarnera ineriartortikkusullugu maanga nuunnikuuvugut. Aappariippusi, Nukannguaq, illit aamma timersortartutut nalunngilarput amerlasuulluta. Qanoq illit ulluinnaq isikkoqarpa? Timersorneq pingaarnertut inissisimavoq, tapersersoqatigiinneq, taava soorunami aamma sulisarpugut inuusariaqaratta. Tassa ulluinnarni imatut ingerlakkajuppoq, ullormut timersorfeqarpunga, suliffeqarpunga, Pingaarnertullu nerisarnerput. Taakku pingasut taanna taassallugit immaqa tulluunnerpaavoq. Timersortartuusi unammineq sungiusimavarsi. Unnuk manna unammilluarnissassinnik kissaappassi. Qujanaq. Qujanaq. Aamma nunaqqatigut ilaatigullu immaqa aamma nunatsinneersut ukiorpanngortuni aamma maani Islandimi najugaqartut Erna Dahl, Erneralu Peter Dahl tamassa. Qujanaq. Qujanarlu aamma peqataajumagassi unnuk manna. Oqaluttuussartaqalaarunarpoq aamma sooq maanimiuunersusi ilissi. Erna. Uanga maanga nuuppunga aappara igasuugami. Taava nuutariaqaratta maanga. Suliffia pillugu. Ukiut 20 matuma siorna nuussimavusi maanga. Aap. 20-nngussap aasaru. Peter, illit maani inunngorpit? Naa, Qaqortumi inunngorpunga. Soorlu aamma qavaarpalulaartutit. Massimi. Taava, ja, uanga maanga nooqippunga ukiut sisamat qaangiupput. Tamatuma missaani. Sulerisuuit illit ulluinnarni? Ulluinnarni allakkerivimmi sulisuuvunga. Ajunngilluinnarpoq, unammilluarnissassinnik aamma ilissi kissaappassi. Qujanaq. Qujanaq. Maani unamminermi apeqqutit eqqortumik akineqartut pointinik marlunnik naleqartassapput. Unamminerlu naammassippat iligiit pointeqarnerit katillugu 5000 kroninik nalilimmik Ittunitsip nittartagaanut pisissutissanik eqquissapput. Iligiikkaarlutik unammisut paarlakaajaallugit nalorsitsaarummik aperineqartassapput. Siulliit aperineqareeraangata aappaanut ingerlaqqittassaagut. Angerlarsimaffimmi isiginnaartusi. Isiginnaarluarisi, tassamiuna aqagu arfininngorneq. Maanna nalorsitsaarnermi qulequtaq sammisassarput siulleq tassaavoq oqaatsivut. Uha. Sammisassarpullu tassaalluni oqaasiliortut akuerisaat. Uapoorngimut 2003-mi naqiterneqarsimasumut ilanngunneqartut ilaat kalaallisut taaguuserneqarsimasut tassaavoq intervaltræning. Taanna ima taaguuserneqarsimavoq: kiiarneq. Kiiarneq. Nagguia qasseersiutaalluni oqaatigineqartarpoq kiiarput. Qanoq isumaqarpa? Uha, nalunaq. Qimussit sukkaqalutik tikisartoq. A, kiagupput. B, qimussit sukkaqalutik tikisartorput. C, akuttusuut akulikitsullu nikittaarlugit ipupput. Immaqaluunniit D, pisuttoq inunnik naapitseqattaarluni uneqattaarpoq. Soorlumi uanga C orniginartinnerpaallugu, akuttusuut akulikitsullu nikittarlugit ipupput. Tunngaviusimassagatikkiga. Intervaltræning. Uanga aamma taanna tulluunnerutippara uku akissutissatut periarfissaat sinneri. Qimussertartuugavit ila piunngilaq. Qimussit sukkaqalutik tikisartorput, suu naamik kiiarneq ajorpugut qimusserluta tikisartoraangatta eqqaamasara malillugu. Aap. Uffa immaqa, haj. Naamik. Eqqarlaat. Atagu D-una suna? Pisuttoq inunnik naapitseqattaarluni naamik soorlumi. Kiiarput. Iputtunuinnaq taava tunngassuasi taassagutsigu. Intervalimummi tunngatinneqarpoq. Uneqattaarluni. Qaamila. Pissaguni. Unilaarlunilu aallaqqillunilu. C tulluarnerutippara. Toqqarparput ila. Alla naamik. Toqqarparsi. C. Aap. Akuttusuut akulikitsullu nikittaarlugit ipupput. Nikittarlugit. Nikittarlugit utoqqatserpunga. Qui. Ipupput. Tassami intervaltræning, det er jo kort og uneqattaarluni, taava aallaqqittarluni. Taava uani akuttusuunik aalajangerniaannartariaqalissaagut. Piusinnaariasaarsinnaagami. Uneqattaarami. Illit aalajangiissavat. C immaqa tulluarnerutikkatsigu aallaqqaataani. Taanna. Aap. Misilinniartigu. C akuttusuut akulikitsullu nikittarlugit ipupput. Yes. Atagu eqqornersoq takulaariartigu. Eqqorluinnarporlu. Yes. Yes. Tassa Nukannguaq ullaaq illit aamma intervaltræningernikuuat immaqa tassa iluaqutaavoq, ha? Ila, tassaqqissaaq. Akuttusugumma kiiartoq. Tassa kiiarnerli taaguutitut tulluarunaraluaqisoq oqaasitoqqap puigorneqalernera pissutaagunarluni, pissutigigunarlugu, sungiunneqanngitsoormat oqaasiliortut siornaak tassa 2021-mi sukkatsisarnermik taaguusersimavaat. Hej. Sukkatsisarneq. Sukkatsisarneq. Qasujaasarneq. Suu, qasujaasarneq. Sukkatsisarneq. Ja. Tulliani immaqa sukkanerulaamik akilaariarlusi. Salloq. Ajunngilluinnarpoq, aallartittuarpusi, aatsaat aallartikkatta nalunarumaanngilaq. Erna, Peterlu, sammisatsinniiginnassaagut, tassa oqaatsivut. Immikkullu uani sammivarput oqaasiliortut akuerisaat. 2001-imi oqaasiliortut qarasaasialerinermi taaguutit arlaqartut kalaallisut taaguusersorsimavaat. Taaguusersorneqartunullu ilaasimavoq skærm, tassa qarasaasiap skærmia. Aajuna apeqqut. Qanoruna taaguuserneqarsimasoq? A, qarasaasiap isaa. B, umeruaq. C, sarsuatsiivik immaqaluunniit D, skærmi. Hvad tror du? Aappaa, taava skærmi qallunaanut. Kisianni qarasaasiaq. Qarasaasiap isaa. Illimmi? Uanga, jeg tror, det er C. Sarsuatsiivik. Ja. Okay. Det lyder grønt. C, eqqoriarparput. C, eqqoriarparsi, sarsuatsiivik. Aalajangiuppaat, atagu eqqortoq takulaariartigu sunaanersoq. Ai, ajoraluartumik eqqunngitsoorparsi siulleq tassaammat. Umeruaq. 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 Ataatsimiinnermit imaqarniliami nassuiarneqarsimasoq. Nassuiarneqarsimanngilaq sooq taama taaguuserneqarsimanersoq. Nagguyerisimavaali umerorpaa. Taannalu Milu Lars Lundip ordbogimini 2008-meersumi ima nassuiarsimasaa misissuataarpaa. Tassa. Ajunngilluinnarpoq. Unamminerup aallartilaaginnarnerani pointit ima isikkoqarput. Ivana Nukannguarlu marloriaqqasut, Erna Peterlu suli pointinnanngillat. Maannalu qulequtaq sammisassarput tulliuttoq tassaavoq timersorneq. Inuit timersuutaannut ikaarsaalaassaagut, tamatumuunalu timersortartoq sammisassarput tassaavoq Randi Zeeb Sigurdsen. Randi 13-inik ukioqarpoq, Uummannap pigisaani Ikerasammeersoq. Arctic Sport 2019-imi Qaqortumi ingerlanneqarmat qulingiluanik ukioqarluni unammeqataaqqaarpoq. Ulloq mannalu suli timersuutini aallutarilluarpaa. Randi 1 meter 62-iuvoq, 55 kilonillu oqimaatsigaluni. Nukannguaq, Randimik oqanngippunga, Ivanalu. Aappi. Randip kaminni angissutsit suut atugarisarpai? Arraa. A, 35, B, 36, C, 38, immaqaluunniit D, 39. Soorlumi. Qanoq angissuseqarpa? 1 meter 55. Uangama uanga isigakitsuaraavunga, isigakinnerusimassaaq. Immaqa B immaqa ilimaginerpaavara. 13-inik ukioqarpoq. Aa, B immaqaluunniit A. B. Tassa 36 immaqaluunniit 35. Aa, A, B-luunniit ilimagaakka. Uanga 38 atortarakkit. Angisoorujussuullungalu. Ila. Una uanga akissutissaqartippallaanngilara. Aamma qatannguteqannginnama niviaalunni 13-inik ukioqarmata niviaalui. Marserneq ajorakkit aamma isigai. Taava 13-inik ilimagippara siullertut B 36. Aap. Angissusaa, uanga angissuseraa, uanni mikinerutaaginnarami. 38-usimanavianngillat immaqa. Imaluunniit misilipparput. B. Naa, aajuneq. Tullut. Assi. Isummersilaarsoq. Angissusaa eqqarsaatigalugu aamma taakku tulluartinnerugakkit A-luunniit B-luunniit, tassa 35-luunniit 36-luunniit. Sorleq aalajangerpisiuk? Aalajangiuppisiuk? B 36. B 36. Yes. Atagu Scoot angissutsit sorliit atortarnerat takulaariartigu. D 39. Wow. Atagumi una taanna ima one foot high kick. Ah, no. Ah. Aaha, uanni. Randip nunatsinni angalassatilluni illoqarfinni tikissattugu nuannarinerpaasaa tassaavoq Ilulissat. Yes. Ajunngilluinnarpoq, okay. Taamaakkaluartoq. Ja, Ernamut Petamullu ingerlaqqilaassaagut. Timersornerullu silarsuaani Randi Zeeb Sigurdsen sammivarput. Randip nerisassani kylling i karry qaqorteqqasulerlugit mamarinerpaavai. Isiginnaagassiani nangeqattaartuni Family Guy nipilersortartunilu AC/DC aamma Queen nuannarinerpaavai. Timersortartuni nuannaartorisaa ateqarpoq Kylie Wall aamma Autumn Ridley. Taakkualu aamma Randitulli Arctic Sportertartuupput. Erna Peterlu aajuna ilissinnut apeqqut. Randip uumasuni suna nuannarinerpaavaa? A, amaroq. B, qitsuk. C, nanoq immaqaluunniit D, qimmeq. Hvor finder på? Qimmeq. Amaroq. Ja, nanoq. Nanoq. Ja. Tror du ikke? Ikke kat. Amaroq aamma apaatut ilimanangajakkaluarpoq. Illit massakkut eqqoriarparput. D, eqqoriarparput qimmeq. Eqqoriarparsi D, qimmeq. Aap. Immaqa akissut takutinnginnaanni nuannersinnaavoq aamma ila eqqartuinissinni islandermiusut oqalukkusukkaangassi aamma ajunngilaq. Kisianni uani saaffiginnikkaangat qanoq torrak alutornaannassagaluarpoq immaqa aamma tamatsinnut. Aap. Eqqoriarparsilu D, qimmeq. Aap. Atagu, Randip uumasuni nuannarinerpaasaa sunaanersoq paasilaariartigu. A som amaroq. Aja, ajoraluartumik eqqunngilarsi, eqqortortassaammat amaroq. Randip timersuutimini Arctic Sportsimi inuttut nammineq rekordini qaffassartarnissaa angorusullugu tassa takorluugarivaa. Unamminermilu massakkut ima inissisimapput. Ivanakkut Nukannguarlu marloraaqqasut, Ernakkut Peterlu suli pointinnanngillat. Maannalu nalorsitsaarnermi qulequtaq sammisassarput tassaavoq video quiz. Video una isiginnaagassarput malinnaaffigilluassavarsi, takoreerutsigumi videomut tunngasumik aperissagatsigut. Atagu video takusassarput siulleq malinnaaffigilluariarsiuk. Ilumut aamma misigisassarpassuit. Ei. Hostel Katrina. Yes. English. Yes. How long? Week. Una. Yeah. Name? Then what? Hold, hold. Qanormaa kingulleq taasarpa? Surname. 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 Surname, ja. Dan. Aamma qanoq teriaruk? Suminngaanniinngoruna? Suminngaanniit sianerpa? Tassalu video uani kiperiasaarparput oqaaseqaleruttortoq Katrina. Videop kipinngtsiarnerani takuarput saaffiginnittarfimmi sulisoq oqarasuaatikkut oqaloqateqartoq. Aanalu apeqqut ilissinnut Ivanamut Nukannguarmullu. Ilanngutassiap nanginnerani tuluttut qanoq oqarpa? A. Me no speak English. B. Sorry. C. Where are you? Immaqaluunniit D. What is last name? Illit qanoq? Ilimaginngilara. B. B, ilimagivallaanngilara. Oqarusuppasilluni oqarsimassaaq arlaat uku pingasut allat. What is last name? Imaluunniit una me no speak English. Tulluutit. Ila, kisianni triggerpaatigut immaqa. What is less? Ilagisaata aperivigamiuk suminngaanneernersoq taava sioriasaarsinnaagami aamma. Where are you? What? Aamma kisiat torralaa. Suu, what is last name? Soorlu. Taaffaarinniarsarigai. Suu. Aalajangertariaqalissuugummi. Suu. Qami aalajangerit. Aa. Ja. Aa. Aa. Me no speak English. Atagu eqqornersoq videop nanginnera takulaariartigu. Sorry. Ai. Tassa ajoraluartumik eqqunngitsoorparsi. Kisianni ilumut illarnarluinnaqqissaarpoq. KNR TV-p inuusuttunut aaqqissuisoqarfiani Senior Wowwamit 2019-imi aallakaatitassiaq tigulaariffigaarput. Tassani tassa aamma tuluttut oqalunniarneq unammillernarsinnaasaq aamma ilisarilluinnaqqissaarunarparput tamatta. Taanna. Erna Peterlu, tassa aatsaannguartut videomik takutitseqqilaartussaavugut. Taava nalunarumaanngilaq tuluttut oqalunnermik maannakkut takusaqassanersugut. Qulequtaq sammisarput tassaavoq videoquiz. Video isiginnaagassarput malinnaaffiilluariarsiuk, takoreerutsigumi videomut tunngasumik apeqquteqarumaaratta, atagulu una video takusassarput malinnaaffigilaariartigu. Tassa massakkut maanga apuuppunga. Suli oqaatigisinnaanngilara aamma oqaatigeqqusaanngilara sumiittunga. Oqarfigineqarpunga Adam Ivanni majuareersimasoq. Adam Ivan. Adam Ivan. Oh, taarami. Adam Ivan. Adam Ivan. Ah! Sooqanni. Qissiginajorpakkit. Oqa. Suaartarpakkit. Nå, majuareersimavutit. Tassa piffissaq naalagaaginnalerpoq. Arlaannik iseqamaluisaqarpat. Ilanngutassiami takuarput Katrinap Adam Ivanni anersaarsiortinniarlugu ornikkaa. Videop kipinngitsaarnerani Katrina oqarpoq: Arlaannik iseravit malugisaqarpit? Erna Peterlu. Adam Ivanni qanoq akiva? A. Kisimiinngilagut. B. Isernangaluunniit malugaara. C. Soorlu maaniittuaannarlunga. Immaqaluunniit D. Maluginngitsuusaaginnarsinnaanngilarpummi. Soorlu. Maluginngitsuusaaginnarparput. Ja. Ja. Isiginnaarnikuunnguatsiaq eqqaamanngikkiga qanoq akinersoq. Soorlu maaniittoq. Tassa quiassuarinninnermut tunngasuupput, piviusorsiorpalaartuunngillat quiasaarillutik. Adam Ivan anersaarsiortartuuvoq. Eqqaamasara malittaarusussaq Nuummi noget langt. Maluginngitsuusaa. Ila aalajangerniaruk. Uanga aalajangisoq. Ja. Uanga tassa D. D. Maluginngitsuusaa taanna. Maluginngitsuusaaginnarsinnaanngilarpummi. Suu. Taanna. Atagu Adam Ivanip akinera qanoq oqarnera takulaariartigu video nanginnerani. Oqa. Suaartarpakkit. Nå, majuareersimavutit. Tassa piffissaq naalagaaginnalerpoq. Arlaannik iseqamaluisaqarpat. Soorlu maaniittuaannarlunga. Damn it. Ajoraluartumik. Eqqunngitsoorparsi. Aa. Tassa. Ajunngilaq. Aatsaat unammineq tamaanga killippoq. Affaan killippugut. KNR TV-p inuusuttunut aaqqissuisoqarfianiit Senior Wowwamiit 2017-imi aallakaatitassiaq tigulaariffigaarput. Maannalu allarluinnarmut saalaassaagut. Massakkummi nipilersortuniit aliikkusersorneqalaassagatta. Nipilersortoqareerpallu nalorsitsaarinermi unamminerit ingerlateqqissavagut. Sulilu 1717-imut SMS-ersinnaavusi, tassa peqataasinnaavusi. Appittussat tigulluarsigit, nuutit. Suleqaleraangama saaffissaqarnangalu eqqarsaatigilersarpara ilinnut isissasutit nalunngilarali peqanngitsutit tikeqqikkallartussaanngitsutit. Kisivimmi tatigivagit, kisivimmi pigerusuppagit. Nunamilu inuutillunga asajunnaarnavianngilagit. Sumiluunniit ilagitillutit nuannaartuartarpunga. Qiimasuullutit inuugavit kipisaaffigilaartarpagit. Unnukkulluinnaraangama eqqaanngitsoorneq ajorpagit. Kisivimmi tatigivagit, kisivimmi pigerusuppagit. Nunamilu inuutillunga asajunnaarnavianngilagit. Kisivimmi tatigivagit, kisivimmi pigerusuppagit. Nunamilu inuutillunga asajunnaarnavianngilagit. Sinnattukkut takugaangakkit isitillu qiviarlugit. Asanninneq angingaaqisoq takujuartarsimavara. Iterlungali qinileruma peqanngitsutit paasisarpara. Kisivimmi tatigivagit, kisivimmi pigerusuppagit. Nunamilu inuutillunga asajunnaarnavianngilagit. Ullut atoreersimasagut kingumut eqqaassagutsigit. Nuannersut nuannitsortallit ingerlavigereersimavagut. Neriuppunga tikeqqikkuit inooqatigiilerumaarlutit. Kisivimmi tatigivagit, kisivimmi pigerusuppagit. Nunamilu inuutillunga asajunnaarnavianngilagit. Inuit marluullusi nunatsinniit Icelandair aqqutigalugu nunarsuaq angalaffigisiuk Islandimiluunniit misigisassarsioritsi. Ulloq unnuarlu 17.17-imut Island allallugu SMS-ersinnaavusi. Qaammammut ataasiarluta SMS-ersimasut akornanni tassunga makitsisassaagut. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut ingerlaqqittassapput. Tapersersuinerit imaassinnaavoq Islandimi puigunaatsorsiffigigit. Aap, tassa nissiaqqat Trollillu nunaanniippugut, Islandimi Trollit tusaamasat ilagaat, imaassinnaasorlu illit aamma Islandimut, ja, billetsinik eqquiguit Trollit nunarsuannut takusaqarumaartutit. Ila pissanganaq kina Islandimut angalanissamut billetsinik marlunnik eqquiumaarnersoq. Maajip 19-ianni makitsinermi paasissavarput, SMS-erluarisi. Maani aallakaatitsivitsinni nalorsitsisarinerit ingerlateqqissavagut. Isersimaqatigaakkalu hold 1, Ivana Meinke aamma Nukannguaq Zeeb. Qanoq ippa? Pissangaqaanga uanga. Nuann'. Pissanganaq unamminermilluunniit soorlu pissanganarnersoq håndboldimi. Aap. Sungiusimannginnatsigu immaqa. Ja, ja, ajunngilluinnarpoq. Aamma ingerlaarsorpusimi. Suu, aamma unammisagut aatsaat takugaluarlugit iserattali eqqarsartaa assaa uku qaraarpasik. Kappasinnarmik taava pissanganaqutaalaarlutik. Ila. Ila. Aap. Ajunngilluinnarpoq. Erna Dahl aamma Peter Dahl. Anaanaq erneralu. Aap. Qanoq misigisimavisi taamatut, aatsaat suu TV-kkoorpusi Islandimi ilaa ukiorpassuarni ajoqarnikuuvusi? Aap. Toqqaannartumik. Toqqaannartumik aatsaat siullerpaaq. Kiagunnaqaaq. Kiagunnaqaaq. Ja. Qanoq misigisimavisi? Ajugaalerpisi? Tassa tigilerparput massakkut. Tigilerpaat massakkut. Nalivaatigut. Nalivaatigut. Paasiartuaaleqaaq. Ajunngilluinnarpoq. Tassa maannakkut unamminerup immikkoortuisa aappaanni ima pointeqarput. Ivanakkut Nukannguarlu marloraaqqasut, Erna Peterlu suli pointinnanngitsut. Taamaakkaluartortoq massakkut assikkut erfalasunnguamik nuisitaqalaassaagut. Tassa Finlandermiut erfalasuat. Erfalasoq ilisarnarluinnartoq qaqortumik tungujortumillu taartumik qalipaatitalik. Nunat arlallit erfalasuisa assinganik sanningasortaqarpoq. Tamannalu ilaatigut nunanit avannarlerneersuunerannut takussutissaavoq. Finlandi ukiut 11.000-it matuma siornali tassa nuna sikuerukkiartulermalli inoqarsimavoq. Ivana Nukannguarlu. Finlandi qassinik inoqarpa? A, 6.540.000-it. B, 4.540.000-it. C, 3.540.000-it. Immaqaluunniit D, som 5.540.000. Ai. Taakkunuka. Nalunngikkusukkaluarpara pissutigalugu atuakkani nuannarinerpaajuaannarnikuugakku nunarsuup assingi, Atlas. Aap. Aap. Meeraaninni. Tassa. Nalunngikkusukkaluarpara aamma uunga taakkornikuusutut uppernarsaatitut piniarsaralugu. Oqaannarsinnaavunga suugunnguaq paasissavarput qanoq amerlatiginersoq. Qujanassusia. Kisianni uku nunat avannarlermioqatai eqqarsaatigigukkit Finlandi inukinnersaa ilagiga, tassami Island eqqarsaatigineruvoq. Uku Norgelu, Danmarkilu, Sverigilu eqqarsaatigalugit taakkunani inukinnerpaasutut eqqaamaniarakku taava una C uanga taassagaluarpara. Aalajangissuat. Illit siunnersuutissavarpit? Naamik, tammaqqavunga. Nup, aap. Illit? C. C, 3.540.000-inik Finlandi inoqarpoq. Suu. Atagumi eqqornersoq takulaariartigu. Ala, eqqunngitsoorparsi. Eqqortoq tassaavoq 5.540.000-it Finlandimi najugaqarput. Assa. Inuppaalukasiupput. Suu. Tassa amerlasariaqarami ississuartarami taava kialaarnerussaaq immaqa ilaa. Qanoq ilaa. Ilaa. Ja, tassa itsaq Finlandermiut piniartuunerusimapput pisanillu ileqqarisarnerminni ukioq kaajallallugu tassa inuuniartarsimallutik. Soorlu immaqa qanga uagut kalaallit aamma Pilisarneq. Immaqa ullutsinni ileqqaarisarneq. Inuuniutigisarparput aamma. Nå, Erna Peterlu, pointinnakkussi naligiilissaasi. Ila pissanganartorujussuarmik ingerlavugut. Aap. Erfalasunnguamik takutitseqqilaassaagut, tassa erfalasoq sammisarput tassaammat Finland. Finlandimi illoqarfik pingaarnerpaaq ateqarpoq Helsinki. 664.921-illu nillu inoqarluni. Nuna tamakkerlugu 338.424 kvadratkilometerimik angitigivoq. Præsidentiat Sauli Niinistö taamak ateqarpoq. Aajuna apeqqut. Finlandimiut statsministeriat qanoq ateqarpa? A. Sanna Marin, B. Kaarlo Juho Ståhlberg, C. Zar Alexander, immaqaluunniit D. Erik Eriksson. Illit fjernsynikulagut. Nalunngisara. Akisinnaasagaluarpoq. Nalunngisara. Aap. Nalunngikkaluarpiuk? Taanna nalunngikkaluarpara. Tassa researchernikuugatsigit suut. Sorli nalunnginnami. Suu, tassa. Okay. Aaqqissuussaaq manna. Aap. Ja. Ah, den må du gerne eje. Jeg ved det sgu ikke. Taava uanga eqqoriaannassavara. Aappaatut A imaluunniit B. B, Kaarlo. Ja. Uanga soorlu pinerpoq C-mik qanittorujussuuvoq. Aski. Una aamma kisianni kingulliit B. Eqqoriarparput B. B, Kaarlo Juho Ståhlberg. Aap. Joo. Atagumi Kaarluunersoq takulaariartigu. Eqqunngitsoorparsi. Eqqortoq tassaammat A, Sanna Marin. Statsministeriat Sanna Marini novembarip 16-ianni 1985-imi inunngorsimavoq. 34-nillu ukioqarluni tassa decembarip 9-ani 2019-imi statsministeritut qinigaasimalluni. Wow. Imaallaat tamanna paasilaarparput. Unammineq pissanganartorujussuuvoq, qanorluunniit pisoqarsinnaasoq oqaatigisariaqarpara. Ilumut. Marloraaqqavusi, suli pointinnanngitsusi. Aap. Sulilu apeqqutissaqalaarpugut. Taamaattumik ingerlaqqiinnariarta. Una apersueriaaseq allanngulaassaaq, imaani nalorseeriaaseq. Tassa sammisassatta tullia kinaana inuk ilisarnartoq pineqartoq sammisussanngoratsigu. Apeqqutip kingorna akissutinik toqqagassanik isiginnaarutikkut nuisoqassanngilaq. Namminerli tusaasinnaasatsinnik eqqartuisinnaavusi una kina inuk pineqarsorinersoq paasitillusiuk. Yes. Taava Ivanamut Nukannguamullu aajuna nalorsitsaarut. Pineqartoq 1958-imi inunngorsimavoq Sisimiuni. Maskiinalerisutut ilinniagaqarpoq ukiunilu 33-ni kingullerni nunatsinni sulisartut inuuniarnermikkut pitsaanerusumik inissisimanissaat siuttuuffigalugu suliniutigivaa. Pineqartoq angutaavoq. Kinaana uani pineqartoq? Sulisartut pillugit. Sulisartut pillugit, taanna eqqaariarakku, Jess G. Berthelsen. Berthelsen. SIK. SIK-miinnikut sivisoorujussuarmik immaqa suli tassaniippoq. Illit? Naamik. 1958-imi inunngorsimavoq Sisimiuni. Tulluk aamma Berthelsen Sisimiut 58-imi inunngorsimanera isikkuanut Tulluk. Jess G. Berthelsen. Yes. Aalajangiuppaat? Yes. Pineqartoq ukiut tamarluinnaasa maajip tallimaani inuuissiortarpoq. Tassaavorlu Jess G. Berthelsen. Yay! Aajuna assinga nuivoq. Pilluaritsi. Pointinnappusi, ajunngilluinnarpoq. Pissanganarluinnartumik inissisimavugut. Unamminerillu ingerlaqqiinnassapput, tassa sammisarput kinaana inuk ilisarnartoq pineqartoq. Aatsaannguartut apeqqutip kingorna akissutissamik isiginnaarutikkut nuisoqassanngilaq. Namminerli tusaasinnaasatsinnik oqalullusi eqqartuisinnaavusi, aamma ajunngilaq islandermiusut oqalukkaluarussi. Naggataatigut tassa eqqoriaannassavarsi kinaana uani pineqartoq. Aajuna pineqartoq arnaavoq 1981-imi Nuummi inunngorsimasoq. 2010-imi TV-kkut inuusuttunut aallakaatitassiaq Oqarit aaqqissuisuuffigivaa. Kingornalu Børge Goes to Tasiilaq aaqqissuisuuffigivaa. Pineqartoq nunatsinni filmiliornermut siuarsaaqataasuuvoq aamma. Erna Piitarlu, kinaana uani pineqartoq? Iis qanoq-oortarput sapaatikkut. Massakkut isiginnaarnaviarak naluara. Nalivippara. Nalivaa. Nalivaa. 2019-imi Namminersorlutik Oqartussat kulturikkut nersornaasiuttagaat pineqartumut tunniunneqarpoq. Aammi aallaqqaatitaanerneq. Qanormaanna. Akka, nej. Hvad fanden hed hun? Agathe. Arnaavoq ila. Ungasinngitsumi tassa aamma Islandimi peqataavoq sulianut assigiinngitsunut filmiliornerup silarsuaanut. Aamma pineqartoq qanittumi Amerikami filmiliortartut Oscarinnanniunneranni peqataavoq. Qallunaat filmiliaat Ivalu Oscarinnannissamut innersuunneqartoq suleqataaffigigamiuk. Eqqaamasassaagaluarpara. Malinnaaffigivakka Facebookikkut. Nej. Arnaq 1981-imi inunngorsimasoq. Filmiliornermut siuarsaaqataasoq. Kaa uanga nalivippara. Asileqqaarina Nivi. Som hun sagde. Nivi. Nivi aalajangersimasoq eqqarsaatigaasiuk? Nivi taanna pilersortartoq. Filmiliaqatigiorpummi. Nivi Nielsen. Ja. Taanna eqqarsaatigaarsi. Erinarsortartoq. Ja. Aalajangiuppisiuk? Ja. Vi er helt blank. Pineqartup suliaasa ilaat filmi anori tassaavoq nunatsinni filmiliat siulleq arnamik ilitsersorneqartoq. Pineqartoq tassaavoq Pipaluk K. Jørgensen. Ajoraluartumik eqqunngitsoorparsi aamma una. Ajunngilaq, imaassinnaasoq aqagu arfininngornermi aallakaatittarnerani siullerpaajullusi pointinnanngitsoortusi. Aamma taanna tuttuusimaarutaasinnaavoq immaqa. Tassa unamminermi Ivaanakkut Nukannguarlu massakkut sisamaraqqapput. Ernakkut Piitarlu. Pointinnanngitsut. Nalunarumaanngilaq. Wow, 2023 taamaalillutit aqagu arfininngornermi siullerpaarpaarpaajullutit pointinnanngitsooqqaartuujuvoq. Tuttuusimaakkuloortoq. Unammineq suli naammassinngilaq, nalunaqaaq, nalunaqaaq. Imaassinnaavoq tullia eqqorput. Ila. Ilumut. Tassami maanna unamminermi qulequtaq kingulliusoq tassaasoq nipilersorneq erinarsornerlu sammisussanngorparput. Nuuteerarlu sammisassarput tassaavoq Lima Inui. Saqqummersitaq qulequtaqartoq Republik. Ivana Nukannguarlu. Lima Inui marloriarlutik saqqummersitsereersimallutik pingajussaa saqqummersitsinnaqakaseqaat. Qulequtserlugu Republik. Saqqummersitaq suliarilluagaasimaqisoq erinarsorneqarnermigullu aamma nipilersuuserluarneqarsimasoq nuannarineqaqisoq kusanartumik suliarilluagaq saqqummerpoq. Inuppassuit ornigarluartagaannik tamatigullu pikkoriffigilluinnakkaminnik tusarnaartitsisarneq pissuserivaat. Lima Inui ersarippoq. Utoqqatserpunga, Lima Inui ersarippoq nuannarinitseqarluartut. Tamannalu arlallit isumaqataaffigisinnaarpasippaat. Aajunalu apeqqut: Nuuteeraq pineqartoq qanga saqqummerpa? A 2013-imi, B 2011, C 2009-imi immaqaluunniit D som 2007. Ila illit nalunngittariaqarpisi. Ila. Nunaqqatiginuk. Nunaqqatigivakka, nuannarivakka. Tassa aaqqissuussaareersoq manna oqarpunga ila tassa angerlartariaqalersimanerit paasiniarparput aamma uani immaqa. Isuallaalersimanersoq qimaqqanera. Kisianni pingajuannut saqqummersitaq pineqartoq. Ila, pingajuat. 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 Saqqummersitaat Republik. Qanga. Imaanna ukioq suna. Taanna Paaliusannguaq ilaasa. Ilaanikuua. Paali. Lima Inui. Paali saqqummersitaq kingulleq erinarsortuuffigivaa. Ila. Aap. Isumaqaraluarama nutaajunerumaartoq. Uku, 19-imi nuisoqalersorialersoq 18, 17, 18. Ila. Ullut ingerlapput sukkaqalutik akunnerit. Taamaassi. Saqqummersitaasut pingajuaassappat qaninnerutinnasoorigaluarakku maanga. Massakkut ukioq una. Taamaammat una uanga qaninnerpaaq massakkumut taarusussuara. Ja, ajunngilaq. Jep. 2013. 2013. Jep. Jep. 2013 ilumoornersoq takulaariartigu. Ajoraluartumik. Unitsoorpoq eqqortoq tassaammat 2009. Taamani aamma namminersulernermut tunngasumik ila ukioq 2009 aamma imaqartuarpoq. Ja. Ja. Saqqummersitaq Lima Inui Republic erinnanik aqqaneq marlunnik imaqarpoq. Erna Apiitaq. Siullerpaallusi pointinnanngitsoorusuppisi? Immaqaluunniit pointinnakkusuppisi? Pointinnakkusuppugut. Soorunami ajunngilluinnarpoq tassa unammersuarnerup anersaava. Aap. Apeqqut kingulleq ilissinnut tunniunneqartussaq aajuna. Nipilersorneq erinarsornerlu tassa sammisarivarput massakkut. Nuuteeraq massakkut sammisassarput qissiat. Qissiat. Nalunngilarsi immaqa aat. Ata uanga tusarpara. Uanga aamma tusarpara. Taamaasilluni Nuuteeraq qilanaarineqarsimaqisoq saqqummerpoq. Angutit erinarsoqatigiit tusaamaneqarluareersut KNR TV-kkut aaqqissuussanilu angisuuni soorlu kulturikkut illorsuatsinni assigisaanilu tusarnaartitsisarsimasut qissiat saqqummersitsipput. Erinnat 16-it nunatsinni illoqarfinnut assigiinngitsunut 16-inut tunngasunik isumalinnik erinarsorlutik saqqummersitsipput. Qissiat saqqummersitaat qanoq qulequtaqarpa? A. Nunaga. B. Inunngorfiga. C. Nunatsinni illoqarfiit. Immaqaluunniit D. Sumiissusersiutit. Apatavun ilimanagi inunngorfiga. Ilimagaat. Nunaga. Men de snakkede jo lige om byerne. De 16 byer. Ja. Ja. Nalusarput. Naluita. Nalusarput. Naluarsi ilissi aamma. Kisianni tassa 25 procentimik periarfissaqarpoq eqqortumik akinissamut. Qassi? 25 procent. Assa. Qanortoq-una. Ja, kiska. Nej, jamen, der er C. Ha? C. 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 Okay. Det lyder ikke. Jamen, det sagde jeg så. Har du godt set, eller? Ja. Hurtigt. Skud i tågen. C. Anaana isumaqataavoq. Aap. C, eqqoriarparsi, tassa qissiat saqqummersitaat qulequtaqarpoq nunatsinni illoqarfiit. Atagu eqqortoq takulaariartigu. Ai! Tassa eqqunngitsoorparsi eqqortoq tassaammat D, sumiissusersiutit. Taamaakkaluartoq pointinnanngitsoorpusi. Unamminerlu tassa tamaanga malunnarpoq ajugaasoqartoq. Unamminermi maani Ivaanakkut Nukannguarlu ilissi sisamanik pointereerlusi tassa marloriarlusi eqqortumik akivusi. Pilluarissoritsi. Ajugaavusi! Qujanaq. Yes. Aajukualu tassa ajugaasut tunineqartarmata Ivaana pilluaritsi. Qujanaq. Aajuna tassa Ittunitsimut. Qujanaq. Pisissutissarsi. Tamassi immikkut 2500 kroner nalinganut Ittunitsip nittartagaanut Ittunitsimut iseriarlusi bestillisinnaavusi nassiussisarput. Soorunami aamma naasussaqarpusi peqataanikuugassi qujanarujussuaq aajuku naasut. Qujanarujussuaq. Qujanarsuaq pigissorujussuupput. Qujanaq peqataagassi. Qujanarujussuaq. Erna Piitarlu, qanoq ippisi? Tassa unammilluaqaasi, ajunngilluinnarpoq, qujanarujussuaq peqataajumagassi. Qujanarujussuaq. Piitaq, illit aamma qujanarujussuaq peqataajumagavit. Qujan. Ajunngilluinnarpoq. Qanoq misigisimanarpa? Nuan. Nuan. Oqiliallannaq. Oqiliallannaq aat. Suu. Tassa ajugaavusi. Alutornaq. Ila, pointinnangajaavillusi. Ala. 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 Aamma kisianni immaqa nunatsinniinnginnikuunerput taanna peqataasimassaaq. Taamaalluarsinnaavoq. Tassa. Ila. Malunnarpoq. Uagutsinnut aamma sunniuteqarsimagunarpoq soorlu qissiat. Lima Inuik soorlu aamma katataasimassugut. Aap. Tamakkuninnga. Imaanna ukiut ingerlapallassimanerit taakku. Allamut ilaa nikilaartarluni aamma piffissaq ingerlapallattuussisarami. Immaqa taanna. Taamaalluinnarpassuaq. Aa. Qanorli ikkukiutiivat aappaa. Tassa. Ilaa. Isersinnaannginnama. Puff. Ajunngilluinnarpoq, qujanarsuaq maani Islandimi aallakaatitsinitsinni peqatigisinnaagatsigut. Maani aallakaatitsivitsinni unammisut naammasseriarmata 17.17-imut SMS-ersimasut akornanni 30.000 kronit avillugit ajugaasunik makitsisussanngulerpugut. Ilassutitullu eqqugassani kina 5.000 kroninik ajugaariartissanerlutigu aamma nalunarumaanngilaq. Nipilersortoqareerpat makitsissaagut, nuutit takanna. Nipilersortugut nuutit qutsavigaagut maannalu 1717-imut SMS-ersimasuni 15.000 kroninik eqquisut ilisaritissavagut. Unnuk manna 1717-imut aqagu et allallugu SMS-ersimasuni 15.000 kroninnalluni makitaasoq tassaavoq Kaalannguaq Jensen Sigurdsen Nuumminngaanniit. Pilluarujussuarit, 15.000 kroninnapputit. 15.000 kroninnattullu aappaat tassa 1717-imut aqagu to allallugu SMS-ersimasuni makitaasoq tassaavoq Rosa Maria Brandt, Qeqertarsuaq. Illit aamma pilluarit. Oqarluaannarta pilluaritsi aallakaatitsineq naammasseriarpat attavigineqassaasi. SMS-ertunullu tamanut qujavugut. Ilissi inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliormut 2 kroninik tapeeqataavusi. Kingullertut 5.000 kroninik eqqueriartussaq saaginnariartigu. Aap, tassa maannalu SMS-ersimasut akornanni ilassutitut eqqoriartussamik attaveqarpugut. Kinami taava una, hallo? Hallo? Hallo, kinannguaruna? Reginald Jensen. Reginald, suminngaanneerpit? Nuuk. Nuumminngaanniit aamma. Kakkaak. Nuuk qimalaarlugu Nuummut nooqarsimap SMS-ertartoq, ha? Tassa taamaappoq, iluaq aamma. Torrassuaq. Reginald, apeqqutit marluk tulleriiaarlugit eqqortumik akisinnaagukkit 5.000 kronit eqqussavatit. Aap. Reginald, eqquissagaluarama ukua 5.000 kronit sumut atussagaluarpigit? Tassa atorfissaqalaartuaannarput, ferie aamma eqqarsaatigalugu katersisoqarsinnaavoq. Tassa ilumoorluinnaqqissaarputit. Reginald, apeqqut siulleq aajuna. Nuummi naluttarfissuaq qanoq ateqarpa? Naluttorsuunnginnama. Jane eqqaamassavarput. Malik. Malik, atagumi eqqorsimanerit tusaalaariartigu. Hej, pilluarit. Apeqqut siulleq eqqorpat. Isumaqarporlu apeqqutissama tullia eqqortumik akigukku 5.000 kroninik eqquissasutit. Tusarnaarluaqqissaariaat, aajuna apeqqutip aappaa 5.000 kroninik nalilik. Naqinnerit katillugit qassiuppat? Tassa soorlu A, B, C, D naqinnerit. 28. 28 eqqoriarpatit, aat? Aap. Atagu eqqorneritit paasilaariartigu. Ala, eqqungajaappatit, ajoraluartumik eqqunngitsoorputit, qujanarli peqataagavit unnummut. Aap, ilumut tunuani. Ai, ajunngilluinnarpoq. Ajunngilaq. Bye bye. Tassa ajunngilluinnarpoq, ilumut tunuani oqarpallappoq 29. Tassa taamaakkami. Isumaqarporlu ukua ilassutitut eqqorneqanngitsoortut aallakaatitsinissatta tullianut ilineqassasut, isumaqalerporlu aamma tullissaanik aallakaatitsilerutta maajip 12-aani ilassutitut eqqugassat 10.000 kroninngortut. Unnummut SMS-ertuni makitaasut pilluaqquagut, SMS-ertunullu tamanut qujavugut, ilissi inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliormut 2 kroninik tapeeqataavusi. Tallimanngorpat tulliani tussiarfissuaassammat aallakaatitsissanngilagut, tulliani maajip 12-aani aqagu arfininngorneq aallakaatissavarput. 1717-imut allallugu Island ulloq unnuarlu tassa ingerlaartuarsinnarput, Islandimullu tunngatillugu tulliani tassa maajip 19-iani makitseqqissaagut. SMS-erluarisi aqagu arfininngorneq, aamma Islandiminngaanniit gott kvöld, akunneq naalluarisiuk. KNR-ip, Icelandair, Ittunet aamma Nunanet suleqatigalugit takutereerpaa aqagu arfininngorneq. KNR præsenteret i samarbejde med Icelandair, Ittunet og Nunanet aqagu arfininngorneq.